Rustem Kerimov Grajdanskaya soqağında endi 23 yıl yaşay. Onıñ sözlerine köre, muracaatlarğa baqmadan, bu vaqıt devamında yollar bir kere de tamir etilmedi. Дороги в ужасном состоянии. Yollar pek zayıf alda, arabada keçmek çaresi yoq, tek tankta keçmek mümkün. Yollar kerçekten de iç bir vaqıt tamir etilmediler. Faal iştirakçi Mariya Pavlenko qayd etti ki, rayonda eki bala bağçası ve mektep bar, amma yolnı keçmek içün cayav keçiti yoq. Suniy obalar yerleştirilmegen, qaldırımlar virane alında, kimer yerlerde asfalt yoq. Bu sualler ile Mariya 2012 seneden berli şeer şurasına muracaat ete. С августа месяца. 2015 senesi avgust ayından berli bizge er bir soqaq yollarına asfalt yapacamız dep söz bereler. Soqaqlar kirli, er yerde çuqur, fenerler yoq. Фонарей, говорю, нет. Aqmescit şeer şurasınıñ reisi Viktor Ageyev bizim programmamız içün bu meseleni tefsir etti. Şeer başı bildirdi ki, bu sene çoq iş yapılması planlaştırıla. Onıñ sözlerine köre, bugün yollar keyfiyetli ve kefil müddeti ile tamir etilmesi içün qurucılar seçilüvi boyunca iş alıp barıla. Конечно, необходимо их приводить в Elbette, порядок. yollarnı И улицы, и tamirlemek фасады, kerek. и Em освещение, soqaqlarnı, как бы, em binalarnıñ э, ög taraflarını, необходимо em de придавать yarıqlarnı. городу Qırımnıñ merkez настоящий şeerine облик paytaht столичного qıyafetini города, yaratmaq kerek. столицы Крыма. Bundan da ğayrı Viktor Ageyev qayd etti ki, işlerni acele başlamaq kerek. Onıñ fikirince, şeer sakinleri yarımada paytahtında yahşı deñişmeler başlanğanını körmek kerekler. Sultaniye Seytakayeva, Akim Bekirov, Edem İsmailov, Millet içün.